mu je radio master. Vidi lajkova što imaš, Mike, brate. 29. si u trendingu, Mike, brate moj. Mašala, prijatelju moj. Poslije ovog idemo, ljudi moji, na Omegle da tražimo Majka MC-a, da vidimo šta on ima da nam kaže u vezi svega ovog. Hajde da vidimo šta nam je Mike MC pripremio, nisam boga mi slušao. Brate, hteo sam da čutim, ali ne mogu da čutim. Znači, jebeno me nervira, brate, kad vidim nepravdu, burez. Inače, da vam kažem, Mike MC stvarno ne voli nepravdu i kako ga znam zadnje 2-3 godine, ne znam nija koliko stalno ga je proganjala i nepravda i sve što je čovjek bolji, to je gore, brate, ali eto, Majkara moj, da se nam živi zdrav. Inače, Mike MC je radio zajedno s Dinom Hegićem Jastrebove i Mike MC je radio moju drugu pjesmu, omljeni youtuber. Mike MC, napušiš mi se čelavog mangupa. Nemaju problem sa zadrugom, imaju problem sa bakom. Bogdan je rečima nekog prozivao, u zadruzi mlate se šakom. Bogdana gledaju svi i zadrugu pogleda svako. Od seksa do fizičkog nasilja, ajde da pitamo ljude ovako. Da li ste svesni da Bogdana Mitrović proziva javno, poziva ljude na linč. Stavio retarda nekog na TV da disuje, bako potpisujem cringe. Bogdan je isto nekog prozivao javno, ali nisu skapirali svi. On je prozivao ljude što sami su hteli da kače se tako sa njim. Najjači reper, Allaha mi drago. Je prosto, 100% su naseli svi. Svi ti youtuberi hteli su preglede, hteli su slavu sa tim. Hteli su svađu, svi ti youtuberi hteli ljude što sami su hteli da kače se tako sa njim. Jako je prosto, 100% su naseli svi. Svi ti youtuberi hteli su preglede, hteli su slavu sa tim. Ali realno stvari govori. 20 minuta, no ni 20 minuta. Šta 20 minuta? Šta to izbacuješ pjesmu za 20 minuta još jedno? Nikako da ne budem lenj. Gledaj mene, brate. Za 20 minuta je Mike MC napravio pjesmu. Direktor moj, Allaha mi drago. Znate li da je Majku masna kosa? Hteli su svađu, dramu, bez kako to zovete vi. To deo YouTube-a je tako to ideal, ajde da pogledam ping. Truje vam decu sa zadrugom, masnokosi, gde ti je sin? Što dete je kolima ubio, nije ni najebo, šta ćemo s tim? Utaja poreza kaš, državi duguješ ti. Promovišeš jebanje nasilje kurve, a praviš se fin. Koji vam kurac bre ljudi, da li ste jebeno normalni? Recite gde su vam oči, slušate lika što 24 sata nosu belo vam oči. Samo slušajte lika što 24 sata nosu belom oči. Ti što budeš mogao Mike MC poslije ovog u Srbiju ući, jebi me, brate. Kakva Subotica? Ma nema od Subotice ništa, brate moj dobri. Neka tebe u Njemačkoj, Mike, brate moj. Pravi od tamo pjesme. Ja mogu uvijek ući u Srbiju, buraz. Pa možeš ti ući, brate moj. Ali hoćeš izaći iz nje, da mi reci. Jer tebe je baš teško prepoznat, brate moj, dobri. Ajmo si srce za Majka, vrata našeg, da čujemo šta kaže Mikara. Lajkajte stream Raja na 1000 lajkova, krećemo Omegle, ajde brzo. Ajde, bratu svom Nuniju, lajkajte, pretplate se, ajmo Raja. Belom oči, samo sam realan, pogledaj, ko utiče više na ljude. Baka je faktor, klincima od njega su bar naučili šta se trude. Himna, masna, kosa, velo ispod nosa, zadrugu gasi. Naučili šta se trude, to klincima od njega su bar. 100% anonimni, brate. Šut, sad ide refren. Sad ide refren, da čujemo refren. Hvala, anonimni. Naučili šta se trude, himna, masna, kosa, velo ispod nosa, zadrugu gasi, svima nam je dosta, kurva, klošar na TV-u, gledam to sad, zatim otrovo svi milione, buraz do sad. Veruj mi, Majk, imaš njemačke papire da ti bratu reci.
Taj srpski pasoš može sa strane stav, brate, koliko ja vidim. Neće ti trebati, ja mislim, više, brate. Lijepi moj brat, Allahom, draga. Joj, majko, draga. Masna, kosa, belo ispod nosa, za drugu gasi, svima nam je dosta. Kurva, plošar na TV, ugledam do sad. Sad ti motrovo si milione buraz do sad. Nije da branim baku, ima i on svoje greške. Samo se branio kad su ga napali, pale su uvrede, teo si milione. Mađarska, sine, boli me kurac, sad će biju svako ko je čeras naočan. Mike MC, hoćemo izjavu tvoju kasnije na sve ovo. Lajkajte stream, ajde brzo, preklikni like, jebijema susta ona. Milione buraz do sad, nije da branim baku, ima i on svoje greške. Samo se branio kad su ga napali, pale su uvrede teške. Ali isto je tako govorio ljudima, ne treba nikom i ne sme da preti. A neki su uzeli na svoju ruku da prete. Roditeljima bi savjetovao da bolje vaspitaju dete. Vučiću rekao bi, trebao bi malo po zadruzi da oplete. Sad će tek vanzemaljac bit. Sad će tek vanzemaljac bit. Lijepi moj brat čelavi, Allaha mi drag. Joj, majkara, brate moj, dobri. Izbace jedno kretena, tu uđe još cigarete. Jebanje tuče, drogiranje, muče se, vidim da previše lete. Ali realno napisao, da se razumijemo. Sad čal na stranu, ubio je brat, boga mi. Svaki drugi kriminalac, sve kurve su ove starlete. Zadruga donela mladima od bake co duplo više štete. Kakav bre dokumentarac, taj Mitrović je veni krete. Seru o Bogdanu sve ono najgore, brate moj, to su makete. Govore ono što rekao si njima da govore. Nemoj me da s jednim eurom Ražnatović prekidat, jebe. Stvarno Ražnatović s jednim eurom, jel te stid ovakav distrakt s jednim eurom da prekidaš? Gdje si Ražnatović, brate moj? Ljubite, brat. Neću, ja sam miran, brate moj. U stvari država mene dira konstantno, mogao sam i ja na državu. Sam ne znam na koga. Porez mi ubiše me s porezom. Priče im smešne, još uzo si nekog debila s TikToka da šatro snimati pesme. Kao na bodi ga kopljem, ti smeša, baka to ne sme. Isto ga prozivaš javno ko on što je tamo prozivao neki. Isto to radiš još gore jer Bogdan za tebe još uvek je dete. Isto su tako tvoji neki ljudi počeli njemu. Brate, bravo, šar na stranu, brate, bravo. Da prete, imaš te medije kako im govoriš, tako svako tebi pleše. Reši, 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 a bolje da zadrugu reši. Govoriš tako svako tebi pleše. Reši, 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 reši. Reći, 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 reći. Tebi robi ja se svješi. Reći, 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 reći. A, majka. A bolje da zadrugu reši. Šimna, masna, kosa, belo ispod nosa. Zadrugu gasi, svima nam je dosta. Kurva, plošar na TV, ugledam do sad. Sad ti motrovo si milione buraz do sad. Masna, kosa, belo ispod nosa. Make him see. A ne, šta ja znam, Mike je moj ubica, šta god da objavi, on je ubica.